Аҩнеихагылақәа рхыб ахьашәыз иахҟьаны амш цәгьақәа раан ауадақәа аӡы рыҩналон, ацәаакы имаҷымкәа ауадаҩрақәа рызцәырнагон ауадақәа рыԥшәмацәа. Ари аҭагылазаашьа аԥсахразы анхацәа иҟарҵаз аҳәара араион анапхгара ахаҵгылеит. Иахьатәи аамҭазы абри уажә ҳалагозы абри аҩны дууп, Абазгаа рулицоуп, абри аҩны дууп, умагӡом, абри аҩнаҿы инхо ауаажәлар обращение ҟарҵеит ахада иҿы, араион ахада иҿы, абри ахыбра строительная подрядная организациа русшәа уҳәозар, рнапы азыркит. Гагра ақалақьтә нхамҩа усбарҭа аиҳаб иажәақәа рыла, ахыбқәа рыԥсахра шьаҭанкыла иаҿуп, ақьарсҭақәа, ахаҳәҵәаҳәқәа уҳәа ахыб амҿымаҭәахә зегь дырҿыцуеит. Зегьы аартны азкала иалагара цәгьоуп. Амшқәа иҳанаҭаӡом азы, ҽыҭ-ҽыҭла аусура иаҿуп. Абыржәы уазхәыцуазар, азганк аартуп, 200 квадрат рҟынӡа аӷәы ԥсахуп, аҿыц зегь шьҭоуп, аӷәы аамышьҭахь иаҭаху зегь апараизоляциоума, иара аҭанақьоума, зегьы ықәныганы аҭара иалагеит. Адоговорла иуҳәозар, хымз аамҭа ауп, аха аподрядцәа организациа аиҳабы иҳәашьала, мызкы хыҵыхәла ахыб зегь ҟаҳҵоит, иҳәеит. Ацхыраара зауз анхацәа ракәзар ирҳәоит, руадақәа рҭагылазаашьа акырӡа ишыуадаҩыз, ахыб ахьыуашәшәыраз иахҟьаны, иҟарҵаз аҳәара иахьахаҵгылаз иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит. Абри аҩнаҿы сынхоит акыраамҭа, иҭабуп даараӡа ҳәа раҳҳәоит администрациа, араион, этот, иҳаҩыз ашәҟәы ихацныҟәаз, ахыбра ахьыҟарҵаз, абри ахыбраҿы ақәа леиуан, ақәа кылсуан есымша, ҳаргәамҵуан. Иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит ахаҵгыла хырҭас. Ари жилые дома ҳәа иҟоу адагьы акәӡам, ара иучреждение, нас урысшәа уҳәозар, ашколқәа рхыб Бзыԥҭа ирацәаны, аҩбатәи ашкол аурыс ахыб ҳаԥсахт апрограмма уажәы, егьыс абыржәы еиҵои хымз хыҵыхәала, абрагьы Абазгаа рымҩоуп, девятиэтажный, урысшәа уҳәозар, 55/1 адрес, убра девятиэтажный ахыб 1190 квадратов, ахыбра капитально весь демонтажом иаҳԥсахт. Гагра араион Лакоба имҩаҿы аӡымҩангага цәаҳәақәа рҿыцуп, 600 метра иахьрыҵаркуа, урҭ зегь хәҭа-хәҭала инагӡан, иахьазы иҟоуп убас еиԥш ҩаԥхьа ҭыԥқәак, урҭ аплан иарбоуп, иԥсахымзаргьы ԥсыхәа ыҟам. Эти работы проводятся поэтапно. Это вот сейчас на данный момент третий этап. Будет ещё четвёртый этап, будет ещё пятый этап. В данный момент, что вот за последний год поменялось, это 350 метров 400-й трубы напорной, отводящие 250-е трубы на насосные и подводящие к домам 160-е, 120-е, 90-е, то есть всё это было заменено. Перед этим было заменено ещё 160 метров, тоже 400-й с задвижками. До этого вся часть вот этой, как сказать, нечётной стороны, тоже от насосной до всех домов было заменено. Аӡымҩангагатә цәаҳәақәа ахьырыԥсахуа аҭыԥқәа рҟны амҩа иавоу ашьаҟауаа рныҟәарҭақәа еиҟаратәны ахаҳә ҟьаԥсқәа рышьҭаҵара иалагоит. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.